Gobernador di Aruba ta otorga paspoort y bou di su responsabilidad segun e reglanan di Reino Hulandes, entre otro articulo 26 paragraf 1 sub B di Ley di Reino encuanto paspoort y Ley di Reino encuanto nacionalidad Hulandes. Wel, recientemente a presenta un problema den ciudadanonan cu a haya nacionalidad Hulandes, pues paspoort Hulandes, cu eigenlijk no merece. Tanto Aruba, Corsou y Sint Maarten ta confrontando e mesun problema aki. Tempo a bin cu sentencia di hues cu ta bisa cu tur persona cu ta naturalisa na un di e isla tin e mesun derechonan cu un yiu di tera. Es decir, un persona cu a naturalisa tambe tin derecho pa nan yiunan tin estadia legal. Esey kiermen cu un persona cu a naturalisa mesora ta haya derecho pa su yiunan haya un estadia legal conforme articulo 1 di Ley di Admision. A malinterpreta e sentencia aki y a pensa cu e tabata encera cu e mucha cu no tabata tin estadia legal no solamente ta haya estadia legal pero tambe e nacionalidad Hulandes. Esaki segun e autoridad maximo riba e tereno di nacionalidad cu ta Immigratie en Naturalisatiedienst na Hulanda no tabata corecto. Lo draai e decisionnan aki bek den un forma cu ta un solucion pa gobierno y pa e portadornan di e paspoortnan aki. Si un persona wordo confronta cu un situacion asina, por bay libremente den contra di esaki, segun articulo 17 di e Ley di Reino encuanto nacionalidad Hulandes na Corte Comun di Corsou, Sint Maarten of Aruba.